Ternyata daun dari buah pohon sirsak ini bisa menyembuhkan demam yang tinggi, flu dan batuk yang menyerang tubuh. Tapi ingat, harus diminum secara rutin pagi dan sore hari. Ketika sudah dibersihkan daun dari pohon buah sirsak ini, lalu dicelup ke dalam air, lalu dipanaskan hingga mendidih. Seperti ini. Hingga mendidih sampai rata. Seperti ini. Sampai semua daunnya itu rata terkena air yang mendidih dalam panci. Setelah itu ditiriskan. Dan diminum airnya untuk mengobati demam yang tinggi, flu, dan batuk yang masuk ke dalam tubuh. Mudah-mudahan demam yang tinggi, flu, dan batuk tersebut bisa diobati dengan air rendaman dari daun buah sirsak ini. Air ini siap untuk diminum karena terasa hangat dan bahkan lega, plong dalam pernapasan. Selamat mencoba.